Pathian Thu Thianghlim ilo ngaithla Genesis bung somli pali atanga bung somnga zovin Genesis bung somli palina Josephano abo tin ani chuan ain enkol tu nena chuan khami te ipte kha an phur thei to kin buin tikhatla an tangka theu chu an iprong bula da theuro tin kano tangkarono kha an no pang ber iprong bula daro abu man tangka nen khan tin thua pea ti chuan ani chuan Josepha thu soyang chuan atita a tin khua war vele an ni chu an sabeng tung tenen chuan an kaltir ta a tin khua ta an kal chuak chu an la thlen hlat main Josepha chuan ain enkol tu nena thola mi te kha vaumro tin ium phak vele an nena engti ziange thil thalova inrul ni kha kapu wain in nale ai en nange anilovem ni hetiang inti hi inti sualani tiro atia tin aum phaka chung thu chun nena soya tin anni chuan nena kapu engti ziange ni hetiang thui soi ichia hlote hian chu tiang thil kan ti lo tur zia mai chu ngaite kan iprong bula tangka kan hmute pokha kanan ram matangin itnena kan ron ken lekha engtin nge ipuinami tangkarua emo rang kachakemo kan ruk theyang le ichia hlote zinga hian tu po imu na piang chu thiro se keini po kan pu boya kan om mayange antia tin ani chuan ole in thuang zel chuan niang miang amairo chu tu po kamu na piang chu kaboya a omanga nangni ro chu soisel bovin in omang atia chu vele chuan manmo takin mani ip chu leya an latla theva mani ip chu an hong theva tin ani chuan an upa bera atana an no pang ber thlengin azonga ti chuan no chu Benjamin aipa chuan amuta a chu vele chuan an silfen te chu an pot thlera mani sabeng tung chu an phurtir le theva khuwa chuan an kir le ta a tin judale aunaw te chuan Josepha in chuan vathlenga ani chu chuta chuan alola om chewa tin ama chuan an bok khup ta hloma tin Josepha chuan an hnena engthil nge ni inti tak ni keimang mi hian ai an enthiam nge yang ti in relvem ni atia tin juda chuan kapu inena enge kan soita kang enge kan hrilang engtin nge kan in soi ven ta kang le pathian in ichia hlote sual na chu a mu chuak ta ni hi ngaite kapu I boy te kan ni tak hi keima ni le akuta no an mu na po hi atia tin ani chuan chutiang chuan ka ti lo tur zia mai chu akuta no an mu na chau hi ka boya awmang nang ni ero zong thamuang takin in pa hne na hankal ro atia Benjamin atan Judan adil chu vele juda chuan Josepha chu awanaya o kapu khongai takin kapu ichia hlo hi ibeng hriata thu kam khat mi soitirla ithin urchu ichia hlo chunga hian altir suang che nangjong faro ang mai inisia kapu nangin pa emo unaw emo hinneem tin ichia hlo te hi minzota tin kapu keinin inhena hian pa putar takle atarlam fa naupangte kanneya chumi u chu athia anu hrina chuan ama chau chu alaoma apa chuan ama chu ahmangai hle mai kantia tin nangin ichia lo te hnena hian ama chu kamita ka hmu theinan ka hnena ron hruai thlaro itia tin kapu keinin hnena taite chuan apa kalsan theilovang apa kalsan zongin apa chu athimai don sia kantia tin nangin ichia hlo te hnena hian intlum ber chu in hnena alo chuk velo chuan ka mel in mule tolovang itia tin heti hiania ichia hlo kapa hnen kan hanthlen chuan kapu ithu chu kan hrila tin kan pa chuan kal le toula bu tlem tal kan tan zuk le ro atia
tin keinin kan zukkal thei to lawang kan tlum ber hi kan hne na atel ve ro chuan kan zukkal mayang kan tlum ber hi kan hne na atel lo chuan chu mi hmel chu kan hmu thei don lawani kan tia tin ichhia hlo kapa chuan kan hne na kanupui chuan fapa pahni mirin sakti in ria e tin pakhat chu ka hne na ta akal chuaka po som vekin aom ani nge yang katia chu mi china chuan ama chu ka hmutalo wanga ti chuan hemi po hi ka hne na ta in ruai bawa to sual azuk to chuan kalutruak hi lungai na in thlana in liam tir don ani atia chuti chuan tai te hi kan hne na tel lova ichhia hlo ka pa hne na ka han thlen chuan anun na chu tai te anun na nen ain zom tlata wangin heti hi nianga tai te hi atel velo tia hriat vele athimayang chuti chuan ichhia hlo te hian ichhia hlo kan pa lutruak chu lungai na in thlana kan tir liam don ani hi ichhia hlo hian i hne na karon hruai le lo chuan amo chukum khuwa in kapalaka ka phurang tin kapalaka chuan taite chungchang thua hian amo phurtua ka in siam to sia chudi chuan khongai takin ichhia hlo hi taite aya kapu iboya miom tirla taite hi au te hne na chhotirang che taite ka hne na tellovin kapa hne na engtin nge ka chho theyang kapa chunga chiat na thleng tur chu ka hmu anga sin atia Genesis bung somli pangana au nau te hne na Josepha ain puang tin Josepha chu akiang ading zong ma chuan ain sum zo talova mi zong hi ka hne na ta kal chuatir vek ro ti in awa ti chuan Josepha au nau te hne na ain hriatir chung zong akianga tu ma an ding lova tin atrap taro ya ti chuan Aigupta hovin an hria faro chung te point an lo hreboka tin Josepha chuan au nau te hne na Josepha khakani kapa chu la dammo atia nima sela au nau te chuan an chang theilova ama chuan mangang takin an omta ani tin Josepha vekin au nau te hne na khongai takin miron hnai teu atia ti chuan an vatnaya tin ani chuan inu nau pa Josepha Aigupta rama lupui tura in hralak hakani nima sela hetakal tura min hralavang hian lungai sula mani in hodu heksu mi tenunna chandam turin pathianin in ma milotir masa ani hi he kumni chung hian herama hian tram alotlata a kumnga alabaka chu mi chung zong leile hi om lovanga bulak pom hek lovang ti chuan leya hian chithla te zuwa saktur cheule chandam na ropui takin nungdama kom tir na tur chewin pathianin in ma hian min lo tir masa ani chuti chuan heta mikal tir tu hi nangni in nilova pathian ani zoke ani chuan faro pa le achung te zong ho tu ale Aigupta ram zong rorel tua misiam ta rang takin kapa hne na hankal ula a hne na ifapa Josepha chuan heti hian atia pathianin Aigupta ram zong ho tua misiam ta ka hne na lo chukro rei ronrial su ti chuan gosen rama yomanga ka kiang nge ya hian yomdon nia nangle ifa tele itu tenen iberam rual tele ibong rual tele inei zong nen chuta chuan keiman ka chomang che tram tur kumnga alom sia chuti lo chuan ilo re thei dange nang le chung tele inei zong tenen khan han tiang cheu tin ngai teu nangmani mit ngeile kanaw Benjamina mit ngein keima ka ngein na soilai in murengani tin Aigupta rama karo puina zong thule in thil mu zong thu hi kapa in hrilanga kapa chu rang takin heta in ron ruai thlaturani atia tin a irle anaw Benjamina ir chuktuin atrapta Benjamina po a ir chuktuin atrapta boka tin au naw te zong chu afopa atra khum ta threwa chu mi hnuwa chuan au naw te chuan thu khochang an soipuita a tin
Josepha u nau ten local ti thu thang chu Pharaoh ina chuan an lo hreta chu chuan Pharaoh le chia hlo te chu atilom hlea tin Pharaoh chuan Josepha hnena iu nau te hnena heti hian ti ro in sa te chu bu phurtir ula chuak ula kanan rama kal ro tin in pa le in chung te chu ruai ula ka hnena hian local ro ti chuan Aigupta rama thil tha te hi ka peang chewa he rama thil om thaber te hi in eidonia tiro thu ka pe che heti hian tiro in fanaute te de tan le in nupui te tan Aigupta rama tang hian tolai lir te la ula in pa ruain local ro in bung ruwa po ngai thua du su Aigupta ram zong zonga thil tha piang hin ta anisia tin ril ro atia ti chuan Israel fa te chuan chutiang chuan antia tin Josepha chuan Pharaoh thupek ang chuan tolai lir te an hnen a pe a kalkonga tan eitur ape boka an za hnena silfen in thlak na te ape theva Benjamin hnena phei chuan tangka jathum le silfen in thlak na panga apea tin apa hnena chuan hetiang hi athona sabeng tung som Aigupta rama thil thapur le sabeng tung nu som kalkonga apa tan bule changle eitur phur athona chudi chuan au naw te chu atir chuaka an kalta a tin ani chuan an hnena kalkonga in haulo turin fim khurro atia tin Aigupta rama ta chu an han chowa kanan rama an pa jacoba hnen chu an han thlenga tin a hnena Josepha kha alo ladama Aigupta ram zong zong ro rel tu ani tin an rila tin athin amit sula an thu chu oi silo tin an hnena Josepha thu soi zong zong chu an rila tin a chuan na tur tolai lir Josephan athon te chu a han hu chuan an pa jacoba thin lung chu a har ta huaya tin Israel chuan atok ta e ka fapa Josepha chu nungdamin alola omani takhi ka thi main ama ka juk muang atita a Genesis bung somli le parukna Jacob ate chung kwa Aigupta rama ankal tin Israel chu anei zong zong ne na chuaka bir seba chu thlenga apa Isaka Pathian hnena chuan in thoina te a hlana tin Pathianin zana amumanga te chuan Israel chu abia Jacob atia tin ani chuan hetahi ka atia tin ani chuan kei Pathian ipa Pathian chukani Aigupta rama zukkal chu hlausu chuta chuan chiropui taka ka siam don cheni Aigupta rama chuan i hnena ka zukkal veanga ka hruai chhole nge bokang che tin Josepha chuan i thi huna imit asiam sak don chenia atia ti chuan Jacob chu bir seba tang chuan achuaka Israel fapa te chuan anpa Jacob le an fanau te tele an nupui te chu an chuan nana Pharaoh tolai lir thona te khan an chuan tira ti chuan Jacob le athla te zong chuan kanan rama an de chua an ran tele an bungrua te chu an choma Aigupta ram chu an thlengta a afapa te atupa te afanu te atunu te athla te zong chu Aigupta rama chuan alu pui ta hloma tin heng hi Israel athla Aigupta ramalut Jacob le afapa te ming chuani Riubena Jacob fatir chu tin Riubena fa te chu Hanokate Paluate Hezronate Karmiate annia tin Simeona fapa te chu Jemuelate Jaminate Ohadate Jakinate Zoharate kanan meichia laka fapa solate annia tin Levia fapa te chu Gersonate Kohathate Meraria te annia tin Juda fapa te chu Erate Onanate Selate Perezate Zera te annia Erale onana ero chu kanan rama chuan anthita ani Pereza fapa te chu Hezronale Hamula annia tin Isakara fapa te chu Tolate Puvate Yobate Simrona te annia
tin Zebuluna fapa te chu Sereda te Elona te Jalila te ania chung ho zong chu Leai fapa afanu dinai nen Padan Aram Rama Jacopa Ahin sak te chu ania afapa te le afanu te zong chu somthum le pathum ania tin gada fapa te chu Zifiona te Hagia te Sunia te Esbona te Eria te Arodia te Arelia te ania tin Asera fapa te chu Imna te Isva te Isvia te Beria te ani Anfarnu serinen tin Beria fapa te chu Hebera le Malkiela ania chung ho chu Zilpai Labanan afanu leai nena ape ka fapa te chu anne chung ho chu Jacopa ahin saka mi som le paruk te chu tin Jacopa nupui rakili fapa te chu Josepha le Benjamina ania tin Josepha chuan Aigupta rama fapa Manasseh le Ephraima aneya chu mi te chu on khopui thiam Potifara fanu asena thi chuan ama ahin sak ani tin Benjamina fapa te chu Bela te Bekera te Asbela te Gera te Naamana te Ehia te Rosa te Mupima te Hupima te Arda te ania chung ho chu rakili fapa Jacopa ahin sak te chu anni an za chuan som le pali anni tin Dana fapa chu Husima ania tin Naphthalia fapa te chu Jazila te Gunia te Zizera te Silema te ania chung ho chu Bilhai Labanan afanu harakili nena apeka fapa te chu anni chung ho chu Jacopa ahin saka an za chuan pasari anni Jacopa fapa te nupui ho chiar lovin Jacopa nena Aigupta ramalut ve a thal be chuak zong te chu an za chuan somruk le paruk annia tin Josephan Aigupta rama fapa anei te chu pahni anni Jacopa chung te zong Aigupta ramalut te chu somsari anni Aigupta rama Jacopa le achung te an tin Jacopa chuan Gosen ramlam kong loko muturin Juda chu Josepha nena akal masak tira ti chuan Gosen rama chuan an luta a tin Josepha chuan atolai lir chu abuat saya Gosen rama chuan apa Israel muak turin a hankalta a tin a nena ain riatira a ir achuk tua reife a ir achuk tua nuin atrapa tin Israel chuan Josepha nena nungdama ilaula oma imel ka mule ta ka wang hian tuna chuan dule thitoroi atia tin Josepha chuan au nau tele apa chung te nena ka han kalanga faro ka rilanga a nena ka u nau tele ka pa chung te kanan rama te kha ka nena an lo thlengta anni chu ran vul tu te anni wangin beram veng tu te annia an beram rual tele an bong rual tele an nei zong an ron chom vekani tin ka han soyang tin heti hi nianga faroan ako chewa engna nge in tho thin ati huna chuan nangnin ichia hlo te hi kan thla tu te chenin kan no pan te ta ta tun thlengin ran vul tu te kan ni tiang cheu chuti chuan Gosen rama inom theidon nia atia beram veng tu reng chu Aigupta mi te ten zong tak an nisia Genesis bung somli pasarina Jacopa te chung Gosen huna anom ti chuan Josepha chuan Faro chu hanrila a nena kapa te ka unau te an beram rual te an bong rual te an nei zong tenen kanan rammata an lo thleng thlata a tin ngai te Gosen rama anom atia tin au nau te zinga mi panga a hruaya Faro chu a hriatira tin Faro chuan au nau te nena engna nge in tho thin atia tin ani chuan Faro nena ichia hlo te hi kan thla tu te chenin beram veng tu te kan ni antia tin anni vek chuan Faro nena he rama omri tur hian kan lo kallani kan rama ichia hlo te ho beram rual te tan ei tur om ta silo tram hi kanan rama atlana sa hlesia chudi chuan khongai takin ichia hlo te hi Gosen rama minom tirang che antia
tin Pharaoh chuan Josepha abia ipa lei unaw te chu I hne na an local ta a Aigupta ram chu om duayalom ipa lei unaw te chu ram thalaya pia nga hian mun khuar tir ta che Gosen rama mun khuar ro se tin anjinga mi thil ti thei tak khriat inei phei chuan karan chunga ho tua te siamang che atia tin Josepha chuan apa Jacob chu a hruai lu ta Pharaoh ma chuan adin tira ti chuan Jacob chuan Pharaoh chu mal asom ta a tin Pharaoh chuan Jacob hne na kumeng zat ngei ni to atia tin Jacob chuan Pharaoh hne na ka khual jin kum chin chu kum zale kum som thum ania kadam chung kum te hi atlemin a hreomani mitha tu te an khual jin lai an dam chung kum po azat ve heklo atia tin Jacob chuan Pharaoh chu mal asom le a Pharaoh hne na ta chu achuak ta a ti chuan Josepha chuan apa le unaw te chu mun a khuar tira Pharaoh thupek angin Aigupta rama aram thaber laya Rameses rama chuan rowatan ram apeta a tin Josepha chuan apa le unaw te le apa chung te zong chu an chung ko ang zelin eitur apea a chom ta a tram anasa tin chu miram zonga chuan eitur reng om talova tram atlana sa em sia chudi chuan tram awang chuan Aigupta ram le Kanan ram chu a chau ta a tin Josepha chuan abu leina mana Aigupta ram le Kanan rama tangka om zong chu a khom ta veka tin Josepha chuan chu tangka chu Pharaoh ina chuan alata a tin Aigupta ram le Kanan rama tangka zong an deral zo chuan Aigupta mi zong chu Josepha hne na an lo kala eitur min pero khai ima hian kan thimai don em niang le tangka la om to silo antia tin Josepha chuan inran teron pe mai ro tangka om to lo chuan inran mana eitur ka peng cheu atia ti chuan an ran de chu Josepha hne na an hruaya tin Josepha chuan chung sakor manate beram rual manate bong rual manate sabeng tung manate chuan eitur apezela chumi kum chuan an ran zong mana eitur apea a chom ta hloma tin chumi kum aveya kum lo thar le chuan a hne na an local le a hne na kan tangka zong kan de ral to zia le kapu kan ran rualte ita ani to zia te hi kapu ilaka hian kan zeb lawang kapu imit mua hian kan taksa le kan ram te chau lo chu engma om to hau lo mai ima hian keini le kan ram hi kan boral mai don em niang le keimani hi kan ram chopin eiturin min leiro ti chuan keini le kan ram hi Pharaoh chia hlote kan nim mayange tin thilowa nungdama kanom theina tur le ram hi atriaw lo na turin buchi min peng che antia ti chuan Josepha chuan Pharaoh tan Aigupta ram zong chu leita a tram chu an chunga thlen na sat em awangin Aigupta mi te chuan an lo chun hral theu sia ti chuan ram chu Pharaoh ta anita veka mi hring te chu Aigupta ram ri le lam to patanga ale lam to thlengin khuwa te chuan ain son tir ta hloma puithiam ho ram chau aleilawa puithiam ho te chuan Pharaoh laka chanvo an neya Pharaoh an chanvo apek chu an ei thina ni chu wangin an ram chu an hral velawa chu mi hnuwa chuan Josephan mi te hne na chuan ngai teu voina hian nang ni ho hi in ram chopin Pharaoh tan kaleita chewa hei heta hi in tan bu chi yom hi leya chi ngang cheu tin bulak huna te chuan heti hi nianga Pharaoh tan mun nga thena mun khatzel in peanga a mun le chu nangma ni ta aniang chu lovachin le ate nangma ni le in chung te ya te in fanau te ya te aniang atia tin anni chuan nangin kannun hi chan him towa kapuin mikhongai sela Pharaoh chia hlote kan nim mayang antia ti chuan Josepha chuan Pharaoh an mun khat a mu zel tur thu hi Aigupta ram tan tun thlengin dana asiam ta puithiam ho ram chau chuani Pharaoh ta ni lo chu Jacob thunu nung
tin Israel ho chuan Aigupta rama Gosen rama chuan mun an khuar ta a chuta chuan an in timuka chi tam tak an thla na sa takin an pung ta a tin Jacoba chu Aigupta rama chuan kum som le kum sari a oma chuti chuan Jacoba dam chung chu kum za le kum somli le kum sari ani ta a tin Israela thi hun tur chu alo hnai ta a ti chuan afapa Josepha chu akova a hnena imit katlun chuan khongai takin ikut kha kamal pui hnuaya rolla mi khongain kachunga ti tak zetin tiang che khongai takin Aigupta rama hian mi phumlul suang che mi thla tu te hnena kamuthil huna chuan nangin Aigupta rama ta hi mi zon chuakin anma ni phumna hmuna chuan mi phum jok turani atia tin ani chuan isoyang hian karon tiange atia tin ani chuan ka hnena chia chamrole atia ti chuan a hnena chia a chamta a ti chuan Israel chu khumlu siin akun ta a Genesis bung somli le pariatna Jacoban Ephraim le Manasseh malla som tin chung nuwa chuan heti hinia Josepha hnena ngaite ipa Adam love antia ti chuan afapa te pahni Manasseh le Ephraim chu a hnena a hruai ve a tin Jacob a hnena ngaite ifapa Josepha I hnena lokale tin an hrila ti chuan Israel chu a in ti hara khuma chuan a thua tin Jacob chuan Josepha hnena Pathian engkim ti theya chu kanan rama luz khuwa chuan ka hnena a in lara mal misoma ka hnena chi tam tak ka thla ti rang chia ka tipung bokang chia chi rang om khoma ka siamang che tin heram hi I hnuai thla te hnena chuan kum khorawatan ka peang mitia tin ifapa te pahni Aigupta rama I hnena kalokal ma Aigupta rama I nei te hi ka ta annia Ephraim le Manasseh hi Reuben le Simeon ang bokin ka ta anniang tin hemi te nuwa fa I nei te chu I ta anniang an ro chana chuan an u te hming chuan trom mayang tin kaya thu zong patdan aram matanga kalokal lai khan rakili chu kanan rama konglaka Efrat khuwa chu ala hlat fe lain kabula athia chuta Efrat khokonga chuan kaphum ta a chu Bethlehem khuwa ani atia tin Israel chuan Josepha fapa te chu aena heng hi tu te nge ni atia tin Josepha chuan apa hnena heng hi ka fapa Pathianin heta mi pek te chuan ni atia tin ani chuan khongai takin ka hnena hian han hruai hnairo ti chuan anma ni mal kalo somange atia Israel mit chu au patawangin afialova a mutheilova tin anni chu a han hruai hnaya tin ani chuan alo fopa alo poma tin Israel chuan Josepha hnena email mu hi ka be sei tolova nima sela ngaite Pathianin I thla te mel lampo mi mu tirta ni hi atia tin Josepha chuan anni chu apa kapkara ta chu kai chuaka a hmaya le sin chibai abuka tin Josepha chuan an pahni chuan akaya Ephraim chu akut dinglamin Israel chu veilampanga akaya Manasseh chu akut veilamin Israel akut dinglampanga akaya aron hruai hnaya tin Israel chuan aban kokal luya akut dinglam chuan abana Ephraima ano pangjok chipa angata Manasseh chu fatir anisia tin Josepha chu mal asoma mithla tu Abraham le Isaka ahma an thin na Pathian voin thlenga kadam chung zong michom tu Pathian sual zong laka mitlan tu vantir ko chuan nopang te hi malsom ro se tin kaming le mithla tu Abraham le Isaka ming chu anmani minga puro se tin khovel lai lia mipuitam takni turin lopung ro se atia mithla tu Abraham le Isaka ahma an thin na Pathian voin thlenga kadam chung zong michom tu Pathian sual zong laka mitlan tu vantir ko chuan nopang te himal som ro se
tin ka hming le mi thla tu Abraham le Isaka hming chu an mani hminga puro se tin khovel lai li ami puitam takni turin lo pung ro se atia tin Josepha chu apa in akut dinglam Ephraim chi pa angat chu muin alung ni talova ti chuan apa kut chu Ephraim chi pa ta Manasseh chi pa son turin achoi ka nga tin Josepha chuan apa hena kapa hetiang turani lo hei hiasin fatir chuni ikut dinglam hi achi pa ngat jok ro atia nima sela apa chuan adu lova ka hriae ka fapa ka hriae ani po namsoi thamin aum bokanga ani po aro pui bokang amai ro chu anaw hi ain aro pui zokanga athla te chu chi hrang tam tak an lo laniang atia ti chuan Jacoban Israel ho chuan Ephraim le Manasseh angin Pathianin omtir chero se tin an mani hminglamin mal an som thinang tin chumini chuan an ni chumal asoma ti chuan Ephraim chu Manasseh ma omtir ta tin Israel avek chuan Josepha hena ngaite kathidon tae nima sela Pathian chui hena omanga in thla tu terama chuan a hruai zel lang cheu chu mi lo po chu i u naw te chanvo a in chan khatin ka pe chuanga che ka khan dai le ka thal ngula amor ho kut ata kalak saka kha ati a Genesis bung somli le pakwana Jacoba thuro chia ti chuan Jacoba chuan afapa te chu akova heti hiana soya ni hnunga te in chunga thil la thleng tur chu ka hril theina tur cheuin ron in khom ro nang ni Jacoba fapa teu ron in khomula ngai tharo in pa Israel thu hi ngai tharo Reuben nang hi ka fatir ka thil ti theina ka chakna ra masaberini san berna le thu nei berna chu ita ani nima sela tui anga nget lo ini chungnun berna chu inei lowang ipa khumpui ikaya wangin chu milai chuan chu itibol hloa kamutna akai kha Simeon le Levia hi unaw annia an khandai te chu thisen chuana hriam hrei ani o ka tharau nangzong anin rolna chuan in rol vesu karo puina nangzong anin khomna chuan telvesu an thin urin mi an thata an ti moin bong patha an chata an thin urna chuan an chia dongro se kol tak anisia an thin rim na po chuan an chia dongro se nun chetak anisia Jacob hova chuan an ni chu kati thenanga Israel hova chuan kati dar bokang Judah nangzong iunauten an fakang che ikut chu ido te ngonga ingatanga ipa fapa te chu ihma an kunang Judah hi sakei bak nei no ani kafapa isase chu ichho san ta akuna sakei bak nei pa angin aboka sakei bak nei nuang boxin tuin nge ti thongamang lal tiang chu Judah laka abo lawanga rorel tu tiang chu akekara ta abo heklovang silova local ma lo chuan nam tinin ama thu anoyang asakor no chu grape hruya athlunga asabeng tung no chu grape hrui thamia athlung boka asilfen te chu waina asuwa apuan chu grape thisena asuboka amit te chu wain ain adukanga aha te chu nute tui aya ti warin ombokang Zebulun hian tui finriat kama omhun akhuarang longchol na waukam anianga aramri chu Zidona aniang Isakara hi sabeng tung chak tak beram huang kara bok ani chol chu thain a hria ram chu nuamin a hreboka ti chuan englo puturin akoki chu atihniama na thoka roi luin chia hloa alawom ta dana hian ami te chu Israel namzinga nampakhat nivein ro arel sakang dana hi lamliana rul kalkonga rul rial achunga chuang zang thala tlader khopa sakor kea chuthin tu hianiang olalpa ichandam na chu ka ngak renga gada hi haralin an beyanga nima sela ani chuan an ki artui lama abei zokang asera hi ai atha anga
lal eimi tui tak takte ati chuakang Naphtali hi zukpui chua ani thu thatak te soithin Josepha hi peng ra du tak ani tui khur kianga peng ra du tak chu a peng le chhong te chuan lungbang azam khuwa thal ka pho chuan ani chu na satakin an tire theya an kapa an ti du da nima sela ani thalngul chu khau takin a om renga akut tha te chu Jacoba mi chaka kuta ti chak chuda tang chuan beram veng tu Israel lungpui chu lo oma ipa pathian nangma tanpui tura engkim ti theya chunglam van malsom nate nuailama bok reng tui thuk tak malsom nate nute le chhul malsom nate ya nangma malsom tu tur nge ya ti chakin a oma ipa malsom nate hian mithla tu te malsom nate chu chatuan tlang to bret thlengin akhum ta zokani chung te chu Josepha luwa a omanga anau te hne na ta ti hrana oma chi pa chuan a omang Benjamin a hi ching ne ko hamani zinga chuan asase chu a eyanga tlailama chuan aral lak chu asemang atia chungzong zong chu Israel nam som le nam ni te chu ania chu thu po chu an mani mal soma an hne na an pa thu soi chuani an mal som don tur tok angze lin mal asom theva Jacoba athia an phum tin an ni chu thuro achia an hne na kachipui te hne na ruain kom ve don ta hit mi Efronalova puk kanan rama mamre zona makpelalova puk Abrahaman phum na mun rowatan hit mi Efronalaka alo chapa alaya khan mithla tu te hne na mi phum veang cheu chuta chuan Abraham ale anupui sari chu an phuma chuta chuan Isakale anupui Rebeki chu an phuma chuta bok chuan Leai ka phuma lo le achunga puk om chu hetha thla telaka lei ani atia tin Jacoba chuan afapa te hne na thuro achia zo chuan ake te chu khuma hlang kaya atharau athla achipui te hne na chuan ruain om veta a Genesis bung somnga na tin Josepha chuan apa hmaya sia atra afopa tin Josepha chuan achia hlo damdoi thiam ho te chu apa ruang troi theilawa siam turin thu apea ti chuan damdoi thiam ho te chuan Israel ruang chu troi theilovin an siam ta a ruang siam chung chuan ni somli awa troi theilawa siam na chuan ni chutiza chu aw thin reng ani tin ni som sari chung zong ai kupta ho chuan ama chu an tra tin ama an tra ni te chu aral nu chuan Josephana Pharaoh chung te chu abia imit katlun chuan khongai takin Pharaoh beng hriata chuan kapan ngaite kathidon tae kanan rama thlan kalaisa chuta nge chuan miron phumang che tin chia mi cham tira chuti chuan khongai takin kapa hi mihan phum tirang che tin kalokal le mayang atie tin soiro atia ti chuan Pharaoh chuan chia cham tir chang chuan ipa chuan phum ta che atia ti chuan Josepha chu apa phum turin a hankal ta tin Pharaoh chia hlo zong achung te zinga upa tile ai guptaram upa zong le Josepha chung te zong le au naw tele apa chung te chu a hne na an hankal ve a fanaw te tele an beram rual tele an bong rual te chau chu gosen rama chuan an hnut chia tin an hne na to lai lirte sakor chung chuang mi te an hankal ve ti chuan Paul lian tak mai an ni tin Jordan lui rala atada hrui zol chuan thlenga chuta chuan na satakin an tra chia ma nisari apa sunna asiama tin chu mirama mi kanan ho te chuan atada hrui zola an mithi sun chu an mu chuan hei ai gupta ho mithi sun na satakani hi antia chu wangin chu mi hmun minga chuan Abel Mizraim an vuata chu Jordan lui rala omani
tin afapa te chuan athupek angzelin anti saka afapa te chuan kanan rama anzon luta Abrahaman aphum na mun rawatan hitmi Efrona laka alo chapale mamre zona makpela lova puka chuan an phum ta ni tin Josepha chu apa aphum zo chuan ama le u naw tele apa phum tura ane na hankal ve te zong nen chuan ai gupta rama an hole ta a Josephan au naw te atong thlamuan tin Josepha u naw te chuan an pa thi chu an ngai toin Josephan min huwa anga achunga thil kan ti sual zong phuba kha kan chunga hian ala lakim seu mai ange o antia ti chuan Josepha hil turin thu an cha ipa chuan a thi ma khan heti hian Josepha hena khongai takin iunaw te bo chiat na le an sual na chu ngai damang che ichunga thil zong an ti sual na a tin in soi turani atia thu min pe a ti chuan khongai takin ipa Pathian chia hlote bo chiat na chu ngai damang che antia tin ahne na an han soi chuan Josepha chu atrap ta a tin au naw te po chu an vakal ve a ahma chuan an bok khup ta hloma tin ngai te ichia hlo te kan ni hi antia tin Josepha chuan an hna hlausu Pathian IOM kani nang ni zongin kachunga thil sual ti inril ruka nima sela Pathian chuan voi nang hiana mitam tak nundama chan him na tura thil tha chantir aril ruk zok alo ni sia chudi chuan hlausu nangma ni le in fanaute te nen ka chom je lang cheu atia chuti chuan athlamuana tongkam thatakin abehloma Josepha thi thu tin Josepha chu amale apa chung tenen ai kupta rama chuan an oma Josepha chu kumza le kumsom adama Josepha chuan Ephraim fa atu te khup thum amua Manase fapa Makira fa te po Josepha mal chunga an pianga tin Josephan au naw te hena kathidon tae nima sela Pathianin aron kan ngeyang chewa heramata hi aron hruai chuakin Abrahamate Isakate Jacobate hna chhechama pek atiam rama ahruai chawang cheu atia tin Josepha chuan Israel thla te chu chia cham tira Pathianin aron kan ngeyang cheu karu te hi hetata in zon chho turani atia chudi chuan Josepha chu kumza le kumsom mi ani in athia tin aruang chu toi theilovin an siama ai kupta rama kuanga anda ta a athu thianghlim kan chiarte lalpan kan zatan mal min som sakrose amen